militeri goillé dé, íinoré ziyólot diyóre engorí mari félaiye engor. Ítararé maijjé dé yíanor mazé tuáñra naguar noóiyo. Fura Rohingyare hoódde militeri goillé dé musolmanor fuain, ítararé mari félaidde, ziyólot didde, yían tuáñra nakúc noóiyo, kúci ówa foribó dé hotá. Kiyólla yían fusár nogorór? Ítarar baf militeri, ítarar maa naik, ítarar bóinain naik, ítarar ziyó zamai ókkol militeri, Mog bagi militeri, Rohingya nojuwan zuún niki militeri goillé, ítarar maa naik mone gorí none, héçe militeri goillé dé. Ítarar báiyain dé engorí dawot diyé dé, engorí góre góre dái dhaikké dé, gurúfor sáte dhaikké, midiyar sáte dhaikké, dawot diyé, "Ó báiyain, tuáñra aiyó, añáráre sáñt do, añáráre sáñt do." Sáñt no de, íin Allaye zane. Allah pak subhanahu wa taala ottú ziyán hókum goré, yían óde. Allah pakor hókum sára honó ham no. Rohingya híinar dhemagor mazé gu goillé, gu accíl dé niki dhemagor mazé? Gurur gu golail dé niki, kuñuror gu golail dé niki dhemagor mazé? Hé, alar fua alain moijjé dé íin jahannamot zouk, jonnotot zouk, héen ottú no hoiyúm. Tarár maa bóinain, maa naik ókkol, bóinain naik ókkolóre eçe goillé, ARSAr maincé dé asé, Alamire, Háfez Ataullah, Háfez Abu Ammar Jununi, íbayó, híbar maincé, híbar komandar ókkole, híbar ruru ókkole, híbar militeri ókkole, híbar dargo ókkole, híbar hábildar ókkole, hodún dawot diyé, hodún tuáñrare dhaikké, foót dóri dhaikké, átot dóri saiyé, maf sai hoiyé. Hé, honódin ARSAr maincé galali goijjé fúinno né? Boyanor mazé no fúna. Toi íbaye zedún onorare dhaikké, dawot di cúndor gorí, átot foót dóriyoré dhaikké, maf saiyoré dhaikké, tuáñra dawot kobul no goró, tuáñrar maa naik ókkole dhaikké mottor ene militerir háñs faiyé mottor duñri háñciyóre fáça fáça dé asé, musolmanoré mari félla dé asé, goilló goi. Buijjó né? Ikká giyó, ikká no aiyó. Musolmanor ikká tuáñra no aiyó, Mogor ikká giyó. Tóile buzá za de tuáñra musolman no. Mogor bondú óito giyó de, Mogor bondú ókkole tuáñrare basaiyé né maijjé yían, abar tuáñra fura Rohingya ókkole de asé, fura koum ókkole de asé, buzí aiyó na. Mog honódin tuáñr bondú ói no fare, gair muslim honódin dustó ói no fare, tuáñr rokto dile foijjonto, tuáñr koliza dile foijjonto zibonot bondú no óibo. Buijjó né? Étolla hoódde mor báiyain, onoráttu buzíbar cesta gorá foribó, aijjó foijjonto no buzódde. E kempor mazé marer, ARSA ye, Mog bagi óre marer. Ó báiyain, tuáñrar dhemakor mazé gurur gú sára dhemak hodin buddí nái, akol buddí kessú nái. Tuáñra óilde maa baf sára koum, añára dec sára koum, fun norom, bekkúne norom bagi goi. Eddún nojuwan kempor mazé asé dé, ítara decót accíl, ítarare dawot diyé dé, hom se hom 500 zo, hom se hom 2000, 3000 zo. Héçe 7000, 8000, 12,000 asé añárar fóuj. Te ar 12,000 zo, 24,000 ó, 24,000 or mazé 1000 ikká, 1000 ikká, 1000 ikká engorí gile Mog bagi ek dine kiliyar gorí no fare. Zedún saman ókkol de asé añárar, de asé kamandar ókkole de asé gonimotor mal hásil goijjé, baáttun de asé mal golar, tuáñra duniyai zano. Hé? Te aziya zanar foreyó de asé tuáñra engorí de asé musolmanor uore musolmane zulum gorór, ar Mog bagire sáñt dór, militerire sáñt dór, musolmanore sáñt no dór, Allar fokkóttu ódde bisar ín tuáñrare maijjé de yían, ziyólot diyé de yían, gom no de no, gom diyé, no, kúb bála cúndoijja diyé tuáñrare. Kúb cúndoijja ziyólot diyé maijjé de yían, ar zar moziyót, yían mazé gari bára diyóre za foré de, yían duniyai zane. Ta Allah pakor hókum tuáñrare Mogor átot maraibó de yían. Musolmanor átot no mara, Mogor átot moijjó, Mogor átot moro, aró moro tuáñra Mogor átot. Allar fua alain. Engorí de asé fura duniyai buzar de, tarare talim di buzar, boyan gorí buzar, dawot di buzar, foót dóri, átot dóri, maf sai buzai de tuáñra honíkka kobul no goró. Aziya iín video de asé, eçé aái zargói. Ki hoódde, ki no hoódde, iín bekkún eçé aái zargói. 10 bosóror, 8 bosóror, hodin saite saite tong ai giyói, iín kiyólla saá forer, iín kiyólla fúna forer. Ó boddó iín 40 bosór uggúa, 100 bosór uggúa. Ódode saá foribó, ódode fúni saá foribó. Buijjó niya? Zodi há, ekkán fouthoré zodi 100 bar gúrat dóile, yián no saibá kiyólla, yián sai féille. Lekin noiya noiya iyé dile saá foribó. Ítar ki hoódde, ki munafiki gorédde, ki dajjali gorédde. Iín ki kemor bútore, yar bútore hoiyé diya, iín ki 20 bosór agor fouthó niki? Hé, ei din er bútore hoiyé de hín asé, maincóttu no sailé keéngorí sin faibo? Ar tuáñr demak lori zargói dile, tuáñr demak gorom ói zargói dile, tuñí no saibá diri. Tuñí ekzonolla buli ar beggúne no soór niki? Yián abar golot hotá hoilá. Toi hár dhikká manúic buzfala asé, hár bútore tuñí eddíla buzfala, toi tuáñr buz de asé, abaró maincór uore de asé, bala zori tulibar kucíc no goijjó, mui tuáñre barbar buzamor, tuñí no buzór kiyólla hoi no faramor. Toi tuáñr demak beci gorom óile tuñí no saibá diri. Yiánoré tuñí buzí felibá, delete gorí felibá ebbe. Ebbe buzí fello. Tuáñr mobailottú buzí fello. Yián far gorí ebbe sak gorí buzí fello. Halas. Lekin tuñí ar zonoré, ar beggúnoré de asé tuáñr tola goríbar kucíc no goijjó. 100 dhíla demak asé, 100 dhíla zani na asé. Mui ekzone zanong de, mui ekzone buzong de, héen hoiyóre de asé, maincór uore tuáñr demak, tuáñr rai musalot goríbar, tulibar kucíc no goijjó, meherbani gorí tuáñre abaró homor átot fot dóri. Te yián golot hotá. 20 bosór, 40 bosór lóti ítara gorédde ín beggún saá foribó. Há, ekkán fouthor zodi, ekkán vidiyor zodi 8-10 bosór gúrat dóile yián hoó foredde. Lekin ín de honó taza, ín añára keéngorí hoi faittám, íba zodi no ainto buli, háram hoi no faittám, ín zodi no ainto buli eçé. Ín ítara ainné de no hoi fari, íbaye anók, admin anók, GM anók, ar honikka anók, ya tuñí anók. Tarfore no hoi fariyum de yián keén edde ki, ki mamela de. No hoiyóre keéngorí hoi fariyum. Gúri gúri faidde de unot dana foribó de haramzada, iya ARSU marsu, dhahait gunda ól. Age gom accíl de iya ín, ín munafik ól no solor, ín noiya nile de ín dhaku ól, gunda ól, katil ól, badmac ól, tablet bisinna ól. Mogor zozaiya no solor, Mogor no solor. Buijjó niya? Mogor tabbe gorinna ól. Ahéri munafik ól ín. Sosé kemor mazé jubba finna, dari loiyóre, be hoto kualor jot, tufi tafi, hobis ól no solor, dajjal no solor, bom mari uçai felon beggúnor iyót. Ín dala gorí, hínore beggúnor dala gorí, aiyó goru gusto loiyóre, uñçor gusto loi bát hábo buli hoi, zettót dola óibo, okkuare bom uggúa mari don, sak gorí, fúkur dana táka foini hínor. Híndilla gorí fúrai felon sai. Buijjó niya? Hín bade hínor fúkur dana tákon sai. Híndilla munafik ól ín. Duniyar mazé gura edún tarik foijjóm de eçé, híndilla munafik. Ar e giya Bormar bútore zedún munafik asé, ziín iya nam ókkol noiya noiya diyóre foijjé, ín eddúr munafik nái, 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 no dekóm. Tarikot no forom. Mui hoóñttu tarik forom de ín bútore no dekóm. Abar golot hotá abaró no hoiyó. Tuáñr rai ar zonor uore musolot no goijjó. Tuáñrttu saito mon no hoór. Tuáñr gá tuñí de asé, nize mari yar yián class gorí zaigói, yar delete gorí felaiyó, yar buzái felaiyó. Ar zodi group gom no lage de óile, honóggua, tuñí buli no, honógguattú zodi group gom no lage de óile, nili zaibar asán rasta asé, tole zaiyóre fit gorí nili zon goi. Lekin ar uggúa maincór uore ar ekzak maincé saito sádde héçe tuñí de asé hodé ín sagala forer, ene ín hodé 8 bosór, 10 bosór, 40 bosór ók, 100 bosór ók. Kuranor mazé ziín niki wakiyat hoiyé hín 1400 bosór lóti ami saiyí de no ni? Buijjó niya? Kurane ó Adom alaihissalatu wassalamor zomanar lóti giya wakiya ókkol hoiyé de hín fúni aiyí de no ni? Toi hár wakiya, hár giya ibarotolla, ziín ibarotolla asé, ín sai za foribó, fúni za foribó. Ar zon ekkán fuzul hotá ekkán yián kiyólla saá forer. Lekin ín saá foribó. Ín dhoóñr dhoóñr dari loi, jubba loi, munafik ól, mujrim ól. Ínor hotá, ínor munafikki hotá hámaká sai za foribó. Honnúa munafik, honnúa sóiyi, honnúa gom, honnúa firista, honnúa iblis. Basi fela foribó, ín basi fela buli saá foribó. Toi tuáñra lukai aille moto de asé, ín tuáñra lukai aille diri. Ar tuáñra lukai aille moto de asé, maincé tán hoibo bela, ínore hí firista buzibó, iblisore firista buzibó tuáñrar zoriya. Toi tuáñrttu saito tán no goille halas no saiba, tuáñrttu fúnito tán no goille no fúniba. Buijjó niya? Lekin fir bhi ar zonoré meherum goríbar kucíc no goijjó, ar zonor matár uore tuáñr mogos, tuáñr akolmondi yián tulibar kucíc no goijjó, meherbani gorí tuáñr átot dóri homor buzibar kucíc goijjó. Assalamu alaikum.